Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Julai 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Bangladec US mocora Rohingyar mamela hól goríbar. Caina BNP mocora Rohingyar mamela hól goríbar. Mondu elakat asé dé Rohingyattún guru sóol muc ókkolór diya forer lis ókkol Mog bagiré. ARSA r hámla din din Arkanot Mog bagir moot. Arkanor Cópiu cóoror perecani, decítar hána finar perecani. Hóboror tofsil. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Chief Advisor Dhaktar Muhammod Yunus loiyóre Amerikar bidec wazir Marco Rubio loiyóre mocora goijjé dé íba mazé Rohingya musolmanor mamelaré hól gorí zaibolla buliyóre hár thaimor mazé US or torfóttun ham gorí zaibou dé yíanoré Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Duniyar decór mocora loiyóre Rohingya wafesir mamelar babote yó zoldittú zoldi ham gorí zaibar kucícot tákibou dé yíanoré yó US or bidec waziror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Telifónor maiddóme hotábattára hoiyé dé éçe Rohingya raconor babote yó US or torfóttun báfa sinta gorí aiccé dé yíanoddó US or torfóttun Rohingyalla modot gorí zadde yíanolla Bangladecór hókumotor torfóttun cúkuriya yó adai gorí aiccé dé yíanoddó Rohingya musolman ókkolóre Bangladecór torfóttun zaga di raikké dé yíanolla buliyóre yó cúkuriya adai gorí aiccé. Yían óiye dé MDN report. Bangladecór bodda party Bangladesh National Party, BNP r zimmadar Mirza Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun Caina mazé 5 dinolla aij sófor ói aiccé dé íba mazé Rohingya musolmanor mamelar babote Caina loiyóre Bangladec loiyóre boiçókot mocora goijjé dé yíanoré BNP r zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto musibotor samna loiyóre zibon gorí aiyér dé Rohingya musolmanor wafesir mamelar babote dec duniyair torfóttun bicí báfa sinta gorí za foribóu hoiyóre yó BNP r zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Cainar Communist Party loiyóre yó cánti torof loiyóre mocora gorí aiccé dé íba mazé Rohingyalla becók perecani lager hoiyóre yó BNP r torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore becók perecanir sáte samna gorí aiyér, taráttun dec asé, tarár decót taráre wafes dibolla buliyóre BNP r torfóttun saár hoiyóre yó BNP r Mirza Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun uddúa aró BNP r zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Dhaka Tribune BNP report. Arkan raijjo Mondu cóorot asé dé Rohingya musolman ókkol táke dé, ítarattún asé dé guru, muúic, sóol ókkol ar al zaga ókkol, gór ókkolor lis ókkolóre Mog bagir hañsé diya foredde yíanoré Arkanor report mozin zana giyé. Junor 20 tarík lótiyóre Mog bagir hañsé góror girós ókkolor torfóttun saráng ókkol farar Ókcurmur hañsé diya aá foredde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó halaisar gudáddó ar éndilla al zobin, guru, muúic, sóol ókkol howá asé, iínor saráng ókkol Mog bagir hañsé diya aá forer. Ehónor thaimor mazé Arkanor Rohingyar hálot becá bicí muckilot fori aáigiyói. Fañssúa guru táke dóile fañssúa gurur nam leká forer, tinnúa sóol táke dóile tinnúa sóolor nam leká forer. Góror mazé ki thúni asé, gór ki gór, iínor babote yó Mog bagiye saráng ókkol loiyóre aiyér dé yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Ali Yakinor torfóttun ehónor thaimor mazé din din Arkan raijjor mazé hámla ókkol gorí aiyér dé, íbar mazé Mog bagi ókkolor moot ói aiyér dé yíanoré ARSAr Commander in Chief Ustad Hálekor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó 3 din foijjonto Mog bagi loiyóre larái gorí aiyér dé, íbar mazé becá bicí Mog bagi ókkolor ókkolor moot óiye dé dó, gáil óiye dé dó, ar becá-becí sis-bis ókkol ARS or torfóttun kobza gorí loi faijjé dé yíanoré ARS or hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú ehóno thaimor mazé 10 gónta foijjonto larái goijjé dé endilla yó asé én hoiyóre ARS or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú ARS or torfóttun Mog bayi loi hámla gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí ARS zita asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú nizor koumor hátiyari dhái beggúlun ettefak óiyoré saiddá gottún gíri nizor dec loi nizor koumoré cánti dibollá bóliyóre beggúnottún toiyari ónnan zoruri hoiyóre yó ARS or torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé ARS or riport. Arkanor Cópiu cóoror mazé hámlar zoriya decóitta ódun refuji boni giyé dé endilla 20,000or uore manúic ókkol musibotor sámna gorí aiyér dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanottú taráttun ehóno thaimor mazé becá-becí modotor zoruri rastat foóñiccé goi dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Cópiu cóoror mazé militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre becá maramari ónor zoriya 20,000or uore decóitta ókkol refuji boni giyé dé tará tór sára, gór sára, zaga sára, woton sára óiyoré oinno zagar mazé sára luwa foijjé dé ítara ehóno thaimor mazé becá-becí perecanit asé dé yíanottú ehóno thaimot taráttu becá dabai ocúdor dú hána finar ókkol faní wagarar becá zoruri rastat foóñiccé goi dé yíanoré elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Nirinzara riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.